Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā sammantā nimittā kittitā, yadi saṅghassa pāṭākaraṃ, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ samannayeyya, samaṇasaṃ vā saṅgikuposathaṃ esāyanti. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā sammantā nimittā kittitā, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ samannayati, samaṇasaṃ vā saṅgikuposathaṃ yassāyasmato khamati, etehi nimittehi sīmaṃ samannayati, samaṇasaṃ vā saṅgikuposathāya, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammatā sīmā saṅghena etehi nimittehi samaṇasaṃ vā saṅgikuposathaṃ khamati, saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yassa saṅghena sīmā sammatā, samaṇasaṃ vā saṅgikuposathaṃ, yadi saṅghassa pāṭākaraṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippavāsaṃ samannayeyya, ṭhāpetvā gāmañca gāmūpaparañca esāyanti. Suṇātu me bhante saṅgho, yassa saṅghena sīmā sammatā, samaṇasaṃ vā saṅgikuposathaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippavāsaṃ samannayati, ṭhāpetvā gāmañca gāmūpaparañca yassāyasmato khamati, etassa sīmāya ticīvarena avippavāsassa sammati, ṭhāpetvā gāmañca gāmūpaparañca so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammatā sā sīmā saṅghena ticīvarena avippavāso, ṭhāpetvā gāmañca gāmūpaparañca khamati, saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. สามเทื่อบ่นะ สาม สาม สองเทื่อ เดี๋ยว เดี๋ยว สอง Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā sammatā nimittā kittitā, yadi saṅghassa pāṭākaraṃ, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ samannayeyya, samaṇasaṃ vā saṅgikuposathaṃ esāyanti. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā sammatā nimittā kittitā, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ samannayati, samaṇasaṃ vā saṅgikuposathaṃ yassāyasmato khamati, etehi nimittehi Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammantā, samaṇasaṅghassa ekūpo saṭhā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ tisorena avippavāsaṃ sammaṇeyya, ṭhapetvā gāmañca gāmūpatanañca. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammantā, samaṇasaṅghassa ekūpo saṭhā, saṅgho taṃ sīmaṃ tisorena avippavāsaṃ sammaṇanti, ṭhapetvā gāmañca gāmūpatanañca. Yassāyasmato khamati, etissa sīmāya tisorena avippavāsassa khamati, ṭhapetvā gāmañca gāmūpatanañca. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammantā sā sīmā saṅghena tisorena avippavāso, ṭhapetvā gāmañca gāmūpatanañca, khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā sammantā nimittā geṇhitā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammaṇeyya, samaṇasaṅghāsaṃ ekūpo saṭhaṃ. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā sammantā nimittā geṇhitā, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammaṇanti, samaṇasaṅghāsaṃ ekūpo saṭhaṃ. Yassāyasmato khamati, etehi nimittehi sīmāya khamati, samaṇasaṅghāsāya ekūpo saṭhāya. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammantā sīmā saṅghena etehi nimittehi sīmā samaṇasaṅghāsa ekūpo saṭhā, khamati saṅghassa. Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammantā, samaṇasaṅghāsa ekūpo saṭhā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ tisorena avippavāsaṃ sammaṇeyya, ṭhapetvā gāmañca gāmūpatanañca. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammantā, samaṇasaṅghāsa ekūpo saṭhā, saṅgho taṃ sīmaṃ tisorena avippavāsaṃ sammaṇanti, ṭhapetvā gāmañca gāmūpatanañca. Yassāyasmato khamati, etissa sīmāya tisorena avippavāsassa khamati, ṭhapetvā gāmañca gāmūpatanañca. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammantā sā sīmā saṅghena, sammantā sā sīmā saṅghena ti kiñci udena avippavāso, ṭhapetvā gāmañca gāmūpapānañca khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sādhu. Sādhu, sādhu, sādhu. ມັນຄັກ ມັນມີສຽງເກົ່າ ສຽງເກົ່າເນາະ ເປັນ ສູດເພາະກ່ອນ ຫຼັງຈາກສູດເພາະແລ້ວ ໃຫ້ມັນໄດ້ຂອບເຂດກ່ອນ ເຮົາຊິເອົາເທົ່າໃດ ເປັນໃດ ໄປພັກລູກນິມິດ ຫຼືວ່າຜູ້ຮູ້ຈັກຂອບເຂດຂອງບັນດາສີມາກ່ອນ ວ່າເຮົາຊິເອົາຈຸດນີ້ ຈຸດນີ້ ກໍຕາມເຮົາເຮັດລູກນິມິດໄວ້ ລູກກົມໆ ເດີ ອັນນັ້ນຄືຂອບເຂດບັນດາສີມາ ຂ້າງນອກນັ້ນກໍບໍ່ແມ່ນ ໃນຄຸມເຂົ້າມາ ຂອບລອບໃນ ອັນນັ້ນຄືຂອບເຂດບັນດາສີມາເຂົ້າມາ. ຫຼັງຈາກພັກຮູ້ຈັກຂອບເຂດແລ້ວ ຈຶ່ງມາສູ່ຜູ້ບັນດາສີມາ ຂອງບັນດາສີມາສຳເລັດແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ບັດນີ້ກໍມີແຕ່ຕັດລູກນິມິດເນາະ. ຕັດລູກນິມິດກໍມີແຕ່ໃຫ້ເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາເນາະ ອ່ານລາຍຊື່ຜູ້ໃດຢູ່ໃສຢູ່ເທິງ ມີຜູ້ໃດແດ່ຂຶ້ນມາຢູ່ທາງລຸ່ມປະຈຳທີ່ຂອງໃຜຂອງມັນເນາະ ເອົາງ່າມເອົາມີດເນາະ ກໍໃຫ້ຫາເອົາຄ້ອນນຳເດີ ຕອກເດີ ເພາະກ່ອນນັ້ນ ເວລາເຮົາມີດເຮົາດາບໂປະໃສ່ຫວາຍແລ້ວ ເອົາຄ້ອນຕອກໂປະ ໂປະໄປແບບນີ້ນະ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເອົາມີດໄປຟັນໂປະ ໂປະບໍ່ໄດ້ ມັນຫຼຸດ ມັນຊິ ເຈົ້າພາບເຮົາໃຫ້ຜູ້ໃດນັ້ນອ່ານລາຍຊື່ເນາະ ເອົາ ນິມົນ ຍ່າງທາງແດ່ ພວກເຮົາເນາະ ຕົງກາງເນາະ ໃຫ້ເຈົ້າພາບເພິ່ນເຂົ້າມາ ຢູ່ທາງລຸ່ມ ມາທີ່ນີ້ເນາະ ຈັບແໜ້ນໆນະ ຈັບຊ່ອຍກັນ ຜູ້ຊາຍກໍຈັບຊ່ອຍກັນ ມັນຈະແຂງ ໄດ້ບໍ່ນະ? ຫຼືວ່າຢູ່ທາງນີ້ ວາງໆ ມັນຊິ ຈັບແໜ້ນໆ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຄ່ອຍໆຕອກນີ້ເນາະ ຄ່ອຍໆ ປຸກໆໆ ໄປ ບໍ່ຕ້ອງກະດຽວ ຄ່ອຍໆ ເອົາ ຕຽມເດີ ເອົາລູກເດີ ເຈົ້າຂອງລູກນິມິດເນາະ ຕຽມເອົາດາບ ເອົາມີດ ເອົາຫຍັງວາງໃສ່ສາຍອັນນັ້ນ ຫວາຍຫັ້ນ ແລ້ວກະເອົາຄ້ອນຕອກຕັດປ້ອງກັນເດີ ເວລາເພິ່ນສູດໄສຍະໂຕຈົບແລ້ວເນາະ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ Sādhu anumodanāmi. ເອົາ ຕັ້ງກ້ອງແນ່ເນາະ ເອົາ ເຊີນເຈົ້າພາບສັດທາເນາະ ລົງຖ່າຍຮູບເນາະ ທີ່ໜ້າເນາະ ເອົາ ນິມົນກັນເລີຍ ຄູບາອາຈານເນາະ ແລ້ວກໍຄົນ ເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາເຮົາກໍຕັດໄດ້ເດີ ນິມົນເນາະ ແມ່ນ ເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາເຮົາອະທິຖານຈິດກ່ອນ ເພື່ອເປັນມົງຄົນເນາະ ເພື່ອເປັນສິລິມົງຄົນໃຫ້ກັບຄອບກັບຄົວ ຢູ່ດີມີແຮງ ປົກຄຸມຊຸມເຢັນ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້ໄດ້ເປັນເສດຖີ ມະຫາເສດຖີ ໝັ້ນຄົງຖນົງແກ່ນໃນພະພຸດທະສາສະໜາ ຕະຫຼອດໄປດ້ວຍເທີ້ນ ສາທຸ ເຊີນແມ່ ກ່ອນເລີຍເນາະ ສາທຸ ສາທຸ anumodanāmi. ເອົາ ປິດໜ້າເນາະ ເຊີນຖ່າຍຮູບ ນັ່ງນຳເຮົາກໍ ເອົາ.